Molo, kunjani? Ndiphilile, enkosi. Right, in this video, let's look at clothing again. Masijonge impahla, and this time we look at ladies' wear. Iimpahla zenkosikazi, a ladies' wear. Iimpahla zamakhosikazi, ladies plural wear. Two garments on the left, ilokhwe, a dress, ilokhwe. On the right, a blouse, iblawuzi, iblawuzi. A skirt, isiketi, isiketi. A scarf, isikafu, isikafu. A jacket, idyasi, idyasi. A belt, ibelti, ibelti or ibhanti, ibhanti. Wearing and taking off clothes. So I wear a jersey in the winter when it is cold. Ndinxiba, I wear ijezi, a jersey, ebusika in the winter, xa kubanda, when it is cold. Ndinxiba ijezi ebusika xa kubanda. I wear a short sleeve shirt in the summer when it is hot. Ndinxiba ihempe enemikhono emifutshane. I wear a short sleeve shirt ehlotyeni in the summer, xa kushushu, when it is hot. I take off dirty clothes. Ndikhulula iimpahla ezimdaka. Ndikhulula iimpahla ezimdaka. So wear, nxiba, take off, khulula. Buying clothes, ukuthenga iimpahla. I buy clothes at Edgar's. Ndithenga iimpahla kwa-Edgar's. Ndithenga iimpahla kwa-Edgar's. I want to buy a green shirt. Ndifuna ukuthenga ihempe eluhlaza. Ndifuna ukuthenga ihempe eluhlaza. How much is it? Yimalini? Yimalini? It's 250 rand. Yi 250 rand or yi 250. Wow, it's expensive. Yhu, iduru. Yhu, iduru. Clothes are expensive. Iimpahla ziduru. Iimpahla ziduru. Clothes are cheap. Iimpahla zitshipu. Iimpahla zitshipu. And I pay with a card. Ndibhatala ngekhadi. Ndibhatala ngekhadi. Praising a garment, a dress. Ukuncoma is to praise. This dress is beautiful. Intle le lokhwe. Intle le lokhwe. I want it. Ndiyayifuna. Ndiyayifuna. I like it. Ndiyayithanda. Ndiyayithanda. Your coat is beautiful. Intle idyasi yakho. Intle idyasi yakho. Where did you buy it? Uyithenge phi? Uyithenge phi? I bought it at Edgar's. Ndiyithenge kwa-Edgar's. Ndiyithenge kwa-Edgar's. And then just some final verbs with regards to clothing. To wear or put on clothes. Ukunxiba iimpahla. Ukunxiba iimpahla. To take off clothes. Ukukhulula iimpahla. Ukukhulula iimpahla. To fold clothes. Ukusonga iimpahla. Ukusonga iimpahla. To wash clothes. Ukuhlamba iimpahla. Ukuhlamba iimpahla. To iron clothes. Ukuayina iimpahla. Ukuayina iimpahla. To hang up clothes. Ukuxhoma iimpahla. Ukuxhoma iimpahla. And finally, to buy clothes. Ukuthenga iimpahla. Ukuthenga iimpahla. And that concludes the video. Enkosi kakhulu.